Milliy kitaphane Qardaşlıq teşkilâtınen beraberlikte azırlağan böyle yarıqlandıruv tedbirler devam ettirilmesi közde tutula. Ananeviy qırımtatar mimarcılığı mevzusına bağışlanğan seminar tünevin İsmail Gasprinskiy adına kitaphaneniñ oquv zalında ötkerildi. Yaş auditoriya içün açıq maruza oquğan mimar Naile Veliyeva, medeniyetimizniñ bu qatlamını canlandıruv müim mesele olğanını qayd etip, ananeviy qırımtatar mimarcılığınıñ çeşitleri, bizim yarımadamızğa ait landşaft mimarcılığınıñ hususiyetleri aqqında ikâye etti. Все вот эти 25 лет, которые мы здесь находимся, мы пытаемся, во-первых, понять, какую архитектуру мы потеряли, чтобы говорить о том, какую надо восстанавливать. Ну и потом современные условия все больше ужесточаются. Если мы пытались там делать что-то, какие-то приемы нашей национальной архитектуры, так нам говорили, татарскую архитектуру я не пропущу. Все. Вот. Поэтому все 25 лет, даже если мы что-то строили, то это было вопреки. Milliy kitaphane Qardaşlıq teşkilâtınen beraberlikte azırlağan böyle yarıqlandıruv tedbirler devam ettirilmesi közde tutula. Fevral.